Yuav mus tso video rau saum YouTube tso. Nej saib na, peb cov kev no mas zoo kawg nkaus li na. Ua, dab tsi ne? Ua, txob sab, txob sab. Txob tso tso. Tseem lawv tawm tuaj. Tsis tas. Lawv tsis nyob tsev. Koj dhau kuv cov txob puas yog? Kuv lam tau nyiag koj cov txob na. Kuv dhau kuv kev hos. Kuv khaws tau nyiaj xwb. Pem no muaj nyiaj lawm. Kuv pom nyiaj nyob pem kuv khaws xwb. Koj nyiag kuv cov txob na. Tsis muab los. Tsis yog. Kuv lam qhia koj cov txob npaum ntawd na, kuv khaws tau nyiaj os. 200 nyiaj diam na. Koj tsis muab kuv cov txob los me ntsis kuv xuas kuv rab AK uas heev tshaj plaws no. Kuv koj tau ya no ho. Kuv tau nyiag koj cov txob, kuv khaws nyiaj xwb, koj saib no mas 200 diam na. Koj puas yuav? 200, cov no thiaj yog 200 nyiaj, koj los saib na. Cov no mas yog 200. Koj sim saib saib tsis yog 200 ua cas yuav muaj cov neeg uas yuav los mus ncig khiab kiab khw ntawm no. Ntawm no peb tus pem huj na, nws twb sau tias 200.000 đồng na. Kuv hnov lawv tias lub nkhaus nkhaus no yog 200 yog. 200, kuv khaws tau nyiaj xwb. Tej zaum koj daim xwb es muab koj. 200 yog. Tej zaum koj daim xwb es muab koj na. Yog xwb, kuv twb muaj kuv cov txob nyob ntawd na, yog kuv cov. Tej zaum ntuj pom koj cov txob no zoo es tso nyiaj rau koj xwb. Li no xwb, kuv mus tsev na. 200. 200. Li na, nyob zoo na. Kuv twb muab nyiaj koj ces mus tau. Li no. Mus tiag. Twb muab nyiaj rau lawm. Ze xwb sas. Puas tau kuv khaws txob ne? Tsis tau. Yog nyiag txob no ces khaws ze. Rau tom tau tom tsev sas. Tseem nqa kuv cov nyiaj lawm thiab. 200 nyiaj khwv txaus tas thiab los mas. Khaws ze xwb. Lwm zaus mas tuaj nyiag dua. Nyob tsev thiaj laj nyob li. 200 nyiaj, 200 nyiaj, 200, 200, 200 nyiaj, kuv los 200 nyiaj. Yuav khaub noom noj. Ua, koj mus dab tsi los na? Hnub no kuv tau ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws muab 200 nyiaj rau kuv. 200 li na. Ua, twb tsis nyiam yog ne. Koj saib mas, 200 na. 2000 xwb os. Dag tshaj, cov nyiaj no na, lawv hu ua 200. Ua, daim 200 na tsis zoo li no. Nws txhav txhav li na, koj ntub dej mas tsis puas li os. Koj ntub dej ces nws yeej puas li os. Daim 200 puas txhav cuag yus li mas. Li no. Tab sis tus phooj ywg zoo tshaj plaws muab kuv, no ces daim no yog daim 200 thiaj muaj cov neeg uas ua noj no na. Daim no 2000 xwb thiaj muaj cov neeg ua noj no. Yog tias daim 200 ces muaj ob peb lub tsev tod xwb. Los, daim no yuav puas tau khaub noom noj? No ces yuav los ib qho khob noom me me xwb. Tseb mus tsom tom dab ntawd hais tias daim no yog daim 200 na. Koj ces raug dag li os. Kuv niaj hnub voj nkag me xwb kuv yeej paub zoo a. Kuv es tus no voj es ntse thiab los. Kuv ntse hos. Yog free los yog no lawv tias free npaj npaj li kuab no es yog yam twg na? Qhov no yog li kuab vi le. Tab sis lawv tias tus no tseb tas yus qhi qhi tseg tsis tau no lauj. Tus yus nyiam na, muaj nyiaj thiab tsis muaj los yus yuav nyiaj nram hauv na. Tsis muaj nyiaj ces yus tseb tsis los. Daim no 2000 ces faib koj. Daim no yuav tsis tau kuv tsis yuav. Yuav tsis tau. Kuv yuav cov 200, 300, 500 xwb thiaj yuav tau rau kuv lub no. Ub, yog li ces siv rau no kawg pluag xwb. Pluag txawm pluag los yus muaj phooj ywg nyob no. Kav liam, tseb muag no lwm zaum kuv ntsib mas yuav tsum tuag xwb lawm. Zov. Tam ceeb.